Pandora llegó aquí mucho antes de la existencia. Su don era el mal en potencia. Ella expandió su esencia y aguardó tranquila desde entonces, sabiendo dónde flaquea el débil hombre. Esparció por el mundo semillas de dolor e histeria, haciendo florecer ramas de horror y de miseria. Su alma es turbia, se alimenta con la furia y la penuria, la injuria, la envidia, la rabia. Ella sabe cómo proceder, tiene el poder otorgado por Lucifer. Sabe vencer a tus temores. Cuando nació Jesucristo le susurraba a Herodes, le dijo: mata a los niños, no te demores. Ella fue quien inyectó dosis de ira al Genghis Khan. Hoy impone su ley entre George Bush y Saddam. Su plan es infinito, su rito es el delito y el asesinato. El trato ingrato como único hábito. Desde su púlpito de maldad nos sume en la soledad. Está en los guetos de Soweto, la realidad de Islamabad. Su malicia es única, ella inspiró las guerras púnicas. Asoló Guernica y activó la bomba atómica. Mírala, es Pandora, algunos la temen y otros la adoran. Imploran su poder, arrasa faunas y floras, expandiéndose hora tras hora. El mundo ignora esa conciencia traidora que nos ahoga nuestros miedos y celos. Nos hace querer ser primeros, no cesar y codiciar sin freno. Su espíritu anida en cada instinto suicida y homicida. Pandora es como un veneno que liquida nuestras vidas. Cuando el poder de la ambición nos posee, hace que el mundo tiemble, se tambalee, y ella está ahí. Cuando el noble vende al pobre, le cambia oro por cobre. El hombre es quien mata al hombre y ella está ahí. Cuando vencemos nuestra ira en otros seres, nos transformamos en verdugos crueles y ella está ahí. Pandora, oscura dama que adora vernos sufrir, alma infame que controla nuestro devenir. Pandora es astuta y fría, le guía nuestros defectos. Detesta la alegría y el afecto, porque el amor la hiere y muere. Golpea donde más nos duele y nos aplasta como a insectos. Se esconde tras el espejo y realza tus complejos, provocando sentimientos de vergüenza. Lima tu autoconfianza y tu esperanza, colocando en tu cabeza deseos de vil venganza. Sus modos son viejos como la injusticia, sus reflejos nos atrofian y desquician. Se disfraza de ictericia, de peste bubónica y tifus, de sida, hepatitis, de cáncer y otros virus. Ella nunca duerme, adora que tu cuerpo enferme, que sus defensas mermen. Su germen de autorrechazo es un flechazo que se nos clava y nos traga. Salen llagas de ambición y el corazón se apaga. Ella puso agentes corrientes en fila ante la rabia de Atila, provocando un daño inmenso. Su espíritu perverso unió a guerrillas, colocando de rodillas a inocentes e indefensos. Pactó con Adolf Hitler y le tuvo como aliado. Derramó mares de sangre a las puertas de Stalingrado. Nos tuvo dominados por señores feudales, papas corruptos, dictadores y jefes de estado. En el pasado fue Lepanto y Normandía, hoy son los sicarios de Colombia, las hambrunas de Etiopía. No es una utopía darle muerte, solo la paz y la concordia algún día nos harán fuertes. Ella pervierte tu subconsciente y te utiliza a través de una televisión que miente y que hipnotiza. Pandora te hace trizas, te droga y te alcoholiza, te oprime porque el amor la aterroriza. Parece que no haya nada que la frene, pero creedme, ella es muy frágil y nos teme. Pandora es el 11S, el 11M. Cuando ella viene, la muerte sonríe y se entretiene. Cuando el poder de la ambición nos posee, hace que el mundo tiemble, se tambalee, y ella está ahí. Cuando el noble vende al pobre, le cambia oro por cobre. El hombre es quien mata al hombre y ella está ahí. Cuando vencemos nuestra ira en otros seres, nos transformamos en verdugos crueles y ella está ahí. Pandora, oscura dama que adora vernos sufrir, alma infame que controla nuestro devenir. Pandora vive dentro de ti y te vacía poco a poco. Pandora es tu odio y frustración, tu autorrechazo por ser gordo o feo, por ser pobre y anónimo, por ser discapacitado, por ser mujer, por ser negro o judío, por ser homosexual, por no ser perfecto. Ella te hace sentir distinto y rechazado. Ella ha transmitido ese instinto de generación en generación. Es el odio que tú transmitirás a tus hijos y a la vez a tus nietos y así sucesivamente. Ella vive dentro de ti y no podrás matarla hasta que no te aceptes a ti mismo. Pandora es el mal y en su caja hemos escondido todas las cosas desagradables de nuestro interior. Libérate, paz.